والهوى لنا. سيدي يا أبا بكر حبكم في الخيام ذخري، يا عمر افدي بعمري، وكذا سيدي عثمان، سيدي عثمان. يا طيبة، يا طيبة، يا دواء العيانا، استغلالك والهوى نادانا، والهوى نادانا. صاحب القبضة الأصلية وذوي البهجة السنية، وله رتبة العلية، من إليه باب الريان، باب الريان. يا طيبة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين. إلى أرواح والدينا ووالديكم، أمهاتنا وأمهاتكم، أمهات الحاضرين خاصة، أمهات المؤمنين عامة. إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين ولا الضالين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين، آمين. ثم قال. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam sebuah majlis ilmu, di mana kita semua diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai dari buayan sampai kita menutup mata, untuk selalu menuntut ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dikatakan di dalam kitab karangan Habib Zain bin Smith, yaitu kitab Manhajus Sawi. Di dalam kitab situ dikatakan, barang siapa yang sudah merasa cukup dengan ilmunya, maka orang itu telah menyatakan dirinya sebagai orang yang tertipu. Jadi kadada istilah kita ni cukup dengan ilmu kita sudah tu, kadada. Buktinya Nabi Muhammad menyuruh kita menuntut ilmu. Di dalam hadis itu, "Utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi." Disuruh mulai kita masih di buayan, masih di ayun, sampai kita menutup mata. Artinya mun masih kita masih hidup, tetap sibuk nang kaya apa aja, tetap kita disuruh untuk menuntut ilmu. Keadaan diri kita nang kaya apa aja, tetap kita disuruh untuk menuntut ilmu. Kenapa jadi disuruh kita itu sampai bahkan kita menutup usia, menutup umur kita untuk menuntut ilmunya Rasulullah? Karena jalan untuk menjadi orang nang terdekat dengan Allah dan Rasulullah itu ialah dengan mewarisi ilmu-ilmu nang telah diwariskan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kadada kata kita sudah tamat, kadada kata kita sudah tuntung, kadada kata sudah cukup untuk menuntut ilmu tu, kadada. Nah, bahkan dikatakan tadi, siapa nang merasa cukup dengan ilmu sehingga kada menuntut lagi lawan ilmu, maka orang itu telah menyatakan dirinya sebagai orang nang tertipu. Nabi Muhammad pernah satu ketika sidin masuk ke dalam masjid. Ketika sidin masuk ke dalam masjid, sidin menyaksikan ada beberapa halaqah. Jar urang Arab tuh halagah, perkumpulan-perkumpulan. Padahal masjid Nabi zaman Nabi itu kada ganal, halus saja. Nah, akan tetapi dilihat Nabi ketika sidin masuk ke dalam masjid, ada beberapa halagah, urang bekumpul-kumpul, di buncu sana ada, di buncu sana ada, di buncu sana ada. Diparaki oleh Nabi dalam keadaan sidin berdiri, paraki Nabi, didangarakan sidin. Oh, urang ini nang bakukumpulan di sini ialah urang nang berzikir. Datangi Nabi pulang sebuah perkumpulan, didangarakan dan diperhatikan oleh Nabi. Oh, sakalinya nang bakumpul-kumpul di sebelah sini urang nang membaca Al-Quran. Akhirnya Nabi Muhammad mendekati satu buah perkumpulan. Ketika Nabi dekati, Nabi perhatikan, Nabi dengarkan urang nang bakumpul-kumpul di situ, di situ sedang membahas masalah halal dan haram, sedang membahas masalah ilmu nang menunjukakan ini sah, ini batal. Ketika Nabi Muhammad perhatikan dan Nabi Muhammad mendengarkan perkumpulan nang membahas tentang halal dan haram, tentang sah dan batal, seketika itulah Nabi Muhammad duduk bersama mereka. Nabi Muhammad duduk bersama mereka. Artinya riwayat hadis ini tadi menceritakan bahwa supaya kita mengerti seluruh majlis-majlis itu baik, majlis orang, perkumpulan orang berzikir, perkumpulan orang baca Quran, perkumpulan orang baca salawat, itu bagus semuaan, kadada nang kada bagus, dan itu menurunakan rahmat. Akan tetapi ketika Nabi Muhammad andai kata disuruh memilih, ketika ada beimbai, di sana ada, di sana ada, malamnya sama, waktunya sama, suruh Nabi Muhammad untuk memilih, Nabi Muhammad memilih majlis ilmu. Kenapa? Dengan adanya majlis ilmu inilah, pertama, ujar Nabi, mereka telah mengambil warisanku. Sedangkan seluruh para nabi dan rasul, baik nang sebelum-sebelum Nabi Muhammad sampai kepada Nabi Muhammad, bahkan sampai kepada khalifah-khalifah Nabi Muhammad, seluruhnya mereka tidak ada yang diwariskan kepada orang yang sebelum mereka, apa, orang yang sebelum mereka, orang-orang nang generasi mereka, terkecuali mereka mewariskan pertama ilmu, kedua amal. Jadi beruntung kita pada malam hari ini, kita diperkumpulkan kembali di dalam majlis ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga para seluruh keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan seluruh ahli baitnya Rasulullah dan pengikut-pengikutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah nantinya. Wabil khusus kepada orang tua kita, yaitu Al-Habib Muhammad Syekh bin Ahmad Maula Khilah, yang selalu mendampingi, selalu mengawal kita di dalam pengajian-pengajian ini. Mudah-mudahan dengan hadirnya beliau di tengah-tengah kita menjadi sebab ikut hadirnya ruhani datuknya beliau Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita mengharapkan kepada Allah Ta'ala agar Habib Muhammad Syekh bin Ahmad Maula Khilah ini diberi umur yang panjang, sehat, afiat selalu, dimurahkan rizkinya zahiran wa batinan, dijaga seluruh keluarganya, dan dapat membimbing kita barataan. Meneruskan kajian kita setengah bulan yang telah lewat, kita membicarakan sedikit demi sedikit tentang masalah wudhu. Sampailah kita kemarin membicarakan, kalau kada khilaf, kita bicarakan tentang sunnah wudhu sampai bekumur-kumur. Sampai kita pada berkumur-kumur. Cuman semalam itu ulun tertinggal menyambatakan bahwa nang pertama ialah duduk. Ya, kalau, nah, duduknya itu di dalam berwudu, artinya duduk di kadudukan. Nah, bukan duduk balapak. Jadi orang bawudu tu nang sunnahnya lagi, mun kita handak sempurna, duduk, duduk ada nang kita duduki, kursi kah, atau memang khusus memang diulahkan gasan kadudukan orang bawudu. Itu sunat hukumnya. Selain itu, nang sangat penting banar pulang, nang tertinggal jar ulun ini tadi, ialah Di dalam duduk itu, jikanya memang mungkin, duduknya mahadap kiblat. Mun mungkin, mun di rumah kan kita kawa maatur. Kawa maatur di rumah kita. Andai kata kita baisi tempat pauduan nang dari plastik itu, maginnya ai kawa dialih-alih mana arah kiblat. Nah, sunnah kita duduknya itu tadi, duduk di kursi lah, duduk di tempat duduk, lalu diatur arah kita duduk ini tadi mahadap kiblat. Nah, kenapa jadi ini, ujar ulun, sangat penting dan jangan sampai tertinggal lamunnya ini berkemungkinan kita mahadap kiblat, jangan ditinggalakan mahadap kiblat ini. Karena pertama, kalau zahir kita itu disunnahakan untuk mahadap kiblat, itu adalah merupakan isyarat bahwasanya zahir kita ini aja disunnahakan untuk mahadap kiblat ketika berwudu, sehingga batin kita pun jangan sampai lengah, jangan sampai lupa, jangan sampai kada ingat untuk menghadap kiblat nang sebenarnya. Siapa kiblat kita nang sebenarnya? Baitullah kah? Baitullah itu kiblat bagi jasmani kita. Namun kiblat kita nang sebenarnya, kiblat nang hakiki bujur-bujur, ialah Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam qasidah ada kalo, "Ya Rasulullah, anta laha, anta qaiduna." Salah. Napa? Allah. "Anta babullah wal qiblati." Anta babullah. Ulun handak sampai ka wadah Allah, pintunya maliwat pian. Dan kiblat batin ulun ialah pian, ya Rasulullah. Kan seperti itu. Makanya di dalam sebuah kitab karangan Habib Ahmad Masyhur bin Taha Al-Haddad di Hadramaut itu, di dalam kitab situ sidin mengatakan, ujar sidin, "La tatimmus syahadah lirrasuli sallallahu alaihi wasallam illa an ya'taqida bi'umumiha fil khalqi." Kada sempurna lagi lamun urang hanya bersyahadat, "Asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," sedangkan batinnya kada menyataakan hadirnya Rasulullah itu umumaha, secara keseluruhan wujudnya Rasulullah itu nampak pada seluruh sesuatu. Kalau masih hanya kita hanya membaca aja, justru kada sempurna lagi. Nang bujur-bujur sempurna itu kita bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah utusan Allah nang nurnya telah diutus Allah Ta'ala di setiap sesuatu. Kada batinggalan lagi. Nampak kita memandang Rasulullah itu di dalam Nur Muhammad, nang Nur Muhammad itu sebenarnya telah diselimuti bentuknya dengan bentuk wujud-wujud jasmani ini tadi. Padahal wujud jasmani ini kadada. Nang ada tuh hanya Nur Muhammad. Nang semuaan bahambur di mana-mana. Itu sudah minggu terdahulu kita bahas. Lalu kita baudu ini mahadap kiblat, jasmani kita mahadap kiblat. Nah, batin itu menunjukakan, itu kinayah ngarannya, sindiran Allah Ta'ala melewat Nabi Muhammad malajari baudu itu mahadap kiblat. Tuhan menyindir lewat sunnahnya Nabi Muhammad ini agar batin kita menghadap kepada kiblat nang sebenarnya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An sampai semalam nang apa? Nang kita bawa baudu tu napa? Banyu. Banyu nang mana? Banyu nang bangaran tahirun mutahharun. Banyu nang bangaran tahir, ngaran bangaran tahir, banyu nang bangaran tahir tu siapa? Ngaran Rasulullah. Berarti nang bujur-bujur urang baudu itu, napa sambatannya adalah bahan bakunya untuk bisa dibawa baudu tu ialah tahir. Banyu nang tahir. Selain tahir, mutahhar. Manyuciakan. Selain suci, dapat dibawa untuk bersuci atau menyuciakan. Siapa itu? Itu rahasianya Rasulullah. Artinya hati kita saat kita baudu, jangan lengah. Karena baudu ini penentuan semalam sudah jua. Apabilanya di dalam baudu ini kita khusyuk, kada pina handak badadas, kada handak balakas-lakas, baudu tu bujur-bujur kita menjalanakannya dengan zahir, dengan batin kita. Batin kita kadada nang kita pandang saat itu kecuali memandang Allah melewat nurnya Rasulullah. Di mana nurnya Rasulullah? Banyu itu asalnya dari nur Rasulullah. Gerak dan diam kita itu Allah nang menjadiakan. Allah menjadiakan asalnya dari apa? Dari nur Muhammad. Nang itu nang jangan sampai kita lengah, jangan sampai kita kada ingat. Bilanya itu di saat baudu kita kada ingat, lupa karena handak balakas-lakas, berarti ujar Nabi napa? "Man lam yakhsha inda wudu'ihi, lam yakhsha fi salatihi." Urang nang kada khusyuk, urang nang kada sadar, timbul membasuh batisnya aja, kada ingat membasuh tangan, membasuh muha, kada ingat. Di waktu itu tang ada basuh, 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 basuh. Ingatnya waktu, sadarnya waktu nang itu kita nih baudu, ai sudah membasuh batis kiri. Ih, baudu sakalinya. Itu kada bataha tuh. Bila urang baudunya caranya kaya itu, sembahyang tuh kaya itu jua. Sudah nang assalamu, hanyar sadar, oh aku nih sembahyang. Waktu baca Fatihah kada sadar baca Fatihah tuh kemana-mana pikirannya. Waktu urang tuh ruku kada sadar ruku. Waktu i'tidal kada sadar i'tidal. Sadarnya napa di ujung tuh, untung jua munnya sadar. Ada nang kada ingat sama sekali. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Kada ada rasa apa-apa. Ya ibarat urang makan dua piring, makan kada kerasaan apa-apa. Napa mbahnya buat ka muntung taguk, buat ka muntung taguk. Kaya apa jar bini, nyaman jua kah masakan ulun? Tahu lah, tahu lah, nyaman kah tadi lah, kada kah tadi lah. Ah, jar nang bini, kaya apa pian, maka bertambah dua kali? Iya am, aku tadi itu jar kanapsuan banar makan, kada sawat mangunyah-ngunyah, kada tahu nih lamak manisnya kaya apa, sadang kah uyahnya atau timbul kah uyahnya. Ah, mun timbul ngalih samalam tu. Nah, itu nang tatinggal jar ulun tuh, mahadap kiblat. Nah, ini ujar guru ulun bahari, ujar sidin, masalah ini makanya kada kawa kita gerasak gerusuk, handak badadas tuh kada kawa. Beingat kita. Nah, iya nang mulai baduduk tadi, mulai baduduk, ingat kita baduduk nih kanapa? Oh, aku handak baudu, lalu aku baduduk. Baduduk nih dalam rangka maumpati Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama dengan ilmu kita maumpati, tahu kita, oh duduk nih sunnah. Sunnah tu napa garang artinya? Jangan diartiakan samalam nang kaya kakanakan, bila digawi bapahala, bila kada digawi kada badosa. Itu kakanakan. Bila ditakuni urang, bini kah manakuni, napa garang sunnah tu abahnya? Jawab dengan tegas. Jangan nang pakai kira-kira. Mun kira-kira kan bini kada yakin akhirnya. Napa garang abahnya, pian pangarti lah nah arti sunnah tu? Oh, apa ikam handak mentes aku kah masalah sunnah? Wah, itu tantang. Napa tadi? Ujar kita, nang ngaran sunnah tu umanya ai, artinya maumpati. Maumpati siapa? Maumpati Nabi Muhammad. Bahasa kitanya, mangikuti, mutabaah bahasa Arabnya. Mangikuti Nabi Muhammad. Nah, mun kita halusi sadikit, mun maumpati Nabi Muhammad, berarti kita melihat lawan Nabi Muhammad. Mun kada melihat pang, kawalah maumpati Nabi Muhammad? Kada kawa. Lalu lawan melewat ilmu dahulu mengikuti Nabi Muhammad tuh lewat ilmu. Oh, sunnahnya nang ini sunnah. Han, lalu kita menggawi, maumpati ngarannya lawan Nabi Muhammad. Gawi tarus nang itu, gawi tarus. Kita nang menggawi nang sunnah-sunnah Nabi nih karena maamalakan ilmu. Napa jar Allah Ta'ala? Bila urang tuh maamalakan ilmu nang sudah diketahuinya, tahunya ilmu nang sunnah-sunnah ini nah, jangan ditinggal setelah kita mengetahui. Handak baudu, duduk, tahu pang, ini sunnah. Duduknya menghadap kiblat, tahu, sunnah. Gawi, jangan kada digawi. Imbah itu pulang duduk, membasuh tangan semalam. Nah, basuh tangan sampai ke sini. Jangan sampai ke sini basuh tangan tuh baudu bujur kena. Basuh tangan nang sunat itu di sini dahulu, nah, sampai ke sini. Nah, basuh luar dan dalam. Nah, sampai ke sini kita mambasuh. Ada kalau bacaannya semalam sudah. Sudah itu gawi, jangan kada digawi. Nah, sampai caranya, sampai bacaannya, nang mulai bismillahirrahmanirrahim atau mulai a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, itu jangan tertinggal. Alhamdulillahi alal Islam. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahuran wal islama nura. Nah, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Bacaan urang mambasuh tangan, kedua belah tangan. Jangan kada digawi. Tuntung basuh tangan, lalu kita besiwak. Semalam sudah jua. Napa jadi membasuh tangan tadi? Oh, Nabi Muhammad nang kaya itu. Di mana tahu Nabi Muhammad kaya itu, melihat kah? Kada melihat aku. Melihat aku, jadi aku tahu, aku menuntut ilmu, ku mengaji, ku tahu nang itu sunat hukumnya. Gawi. Nah, nya ilmu tuh kaya ini. Ilmu itu al-ilmu yahtifu bil amal in amila. Ilmu itu selalu berbisik, selalu berbisik di hati kita nih, amalakan aku, amalakan, ikam tahu aku sudah, amalakan aku, amalakan aku. Nah, ilmu itu akan selalu mengingatakan kita, selalu mengingatakan kita untuk diamalakan. Bila kita mau maamalakan, ilmu itu kada mau baampihan hingga minta amalakan, minta amalakan. Tapi bilanya kita kada maamalakan, irtahala. Ilmu tuh hilang. Coba aja sunnah-sunnah nih nah. Kita kada menggawi, hilang tuh, kada ingat kita susunannya, kada ingat. Tapi walaupun kita lambat baudu dalam rangka kita handak menghidupakan sunnah Nabi Muhammad di diri kita, ketika berwudu kita amalakan. Talambat pang baudu pamulaan dahulu, maingatakan dahulu. Nah, sehingga ilmu tu kena yahtifu, mengingatkan kita tarus, selalu berbisik lawan kita untuk diamalakan, diamalakan, diamalakan. Napa janji Nabi Muhammad di dalam hadis sidin? Bila urang mau maamalakan ilmu, ilmu nang mengingatakan, ilmu nang selalu berbisik untuk diamalakan nang itu, buahnya nang apa? Man amila bima alima warrathahullahu ilma ma lam ya'lam. Ada di satu riwayat menyatakan allamahullahu ilman laduniyan. Siapa-siapa nang mau maamalakan ilmu nang sudah diketahuinya, terus diamalakannya, akhirnya Tuhan malajari. Tuhan nang malajari, nang jadi, artinya mun Tuhan malajari, Tuhan gurunya. Tanpa wasilah, tanpa perantara guru anu, guru anu, guru anu, kadada. Langsung Allah Ta'ala nang malajari lawan inya, nang memberitahu, nang malajari ini, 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 ini. Karena Allah nang malajarinya, dengan sabab inya hasil maamalakan ilmunya dengan ikhlas tadi, ngarannya ilman laduniyan. Ilmu laduni ngarannya. Kada gampang-gampang jadi murid Allah Ta'ala. Ayo, wah, di mana nang itu jar? Itu Nabi nang mamadahakan. Bila sudah bicara Allah Ta'ala gurunya, Allah nang melajarinya, bila kaifin. Kadada cara nang kaya apa caranya, kada kawa dikisahkan cara tu, kadada caranya. Wala sautin wala harfin, kadada suara, kadada hurufnya lagi. Itu bila Allah nang melajari. Tapi amalakan dahulu ilmu nang sudah kita tahu. Nah, basuh tangan, tuntung basuh tangan basiwak, imbahnya basiwak hanyar bakumur-kumur. Ada dua cara samalam bakumur-kumur, ambil banyu, bakumur-kumur. Ambil pulang banyu, hanyar kita istinsyak. Nih, mamasukakan banyu ka hidung kita. Itu cara nang pertama. Cara nang kedua, nang lebih baik dan lebih afdal, ambil banyu lebih banyak, kita bakumur-kumur. Sisa kita bakumur-kumur, lalu kita bawa untuk istinsyak, yaitu untuk mamasukakan banyu tadi ka hidung kita. Ujar Sayyidatina Aisyah, aku sering perhatikan Rasulullah ketika berwudu, maka ketika Rasulullah mamasukakan banyu ke lubang hidung, itu aku lihat hidung Rasulullah ini sampai habang. Artinya napa? Nang kaya lamas. Han. Artinya dihirup sidin bujur, kaluarakan. Nah, itu istinsyak. Bahari masih zaman Syekh Ismail Zain Al-Yamani. Syekh Ismail bin Zain Al-Yamani termasuk guru besar, guru tuha di Makkah. Itu Syekh Ismail Zain Al-Yamani ini zaman-zamannya kurang lebih zaman-zaman Guru Bangil. Zaman-zaman Guru Bangil. Jadi ada urang, urang ini adalah urang Malaysia. Urang Malaysia. Urang Malaysia ini, napa jar bahasa kita tuh, mimisan kah? Mimisan. Mimisan ini. Badarah tarus hidung. Ampih kena badarah, bahingusan. Sampai hidungnya ini tadi dinyatakan karena apa, polip kah? Polip berat. Polip berat. Lilihan aja hingus tuh, nah, lilihan aja. Beobat sudah sampai ke mana-mana. Arti sampai ke mana-mana itu sampai inya berobat ke Eropa. Masalah itu aja. Tentunya artinya urang nih urang nang tajir nih. Bubuhan paling kada basapupu lawan sultan tuh, paling kada banar. Tia sultan nang itu. Mun nang kelas nang kaya kita nang ini, bubuhan nang baobat di higa presiden aja. Wadah mantri. Nah, tu gin bapadah kena obatnya saparu aja jar. Ya tahu kita tuh. Dangar jar mantri, berapa anu, Pak? 200 aja gin. Saparu kawa lah jar obatnya tuh kita. Ini mau obat sampai ke luar negeri. Orang Malaysia ini kadada baik-baik. Itulah Tuhan handak menyatakan bahwa sunnah Rasulullah tuh selain memang menyebabkan kita semakin manggawi, semakin dekat dengan Rasulullah, sunnah Rasulullah ini pun menjadi obat. Nah, apa nang digawi Rasulullah tuh sekalinya menjadi benteng. Datang kepada Syekh Ismail Zain Al-Yamani, orang Malaysia ini, ketika inya bahaji. Lalu di situ inya betakun lawan Syekh Ismail Zain Al-Yamani. Bepadah bahwa inya ni sudah nang kaya itu tadi, mimisan, mimisan, kena tuntung mimisan, kena hidung behingusan sampai nang lilih-lilih saurang titik saurang ni umpat pengajian nang kaya ini, nah, harus hingus aja nang diurus. Tisu tu bilang kada mayu sepak nang ini bilanya membawa, no, kuat di kantong. Bilang nang itu aja nang diurus. Datang wasin betakun, adakah jalannya, adakah caranya ya Syekh? Ulun ni sudah nang kaini menderita penyakit nang ini sudah puluhan tahun. Bukan hanyar aja, kada, puluhan tahun. Sakalinya napa? Ujar Syekh Ismail Zain Al-Yamani, aku handak betakun. Kam sembahyang lah, sembahyang. Kam baudu lah sebelum sembahyang, baudu. Nah, aku handak batakun. Sudah sebenarnya gawian-gawian nang itu ikam gawi, tapi aku handak batakun di dalam wudu itu. Dalam wudu itu sedikit aja nang bangaran rukun. Nang terbanyak tuh sunnahnya. Sunnah di dalam wudu di antaranya memasukakan banyu ka hidung tu ikam gawi lah, jar sidin. Jaka urang banua tu, Dek, Dek. Urang banua, Dek, Dek, Syekh ai. Hanyar ulun mendangar ngini. Ditahu ulun. Urang mana tu kira-kira, ulun kada tahu jua tu. Pang parahu aja. Siapa kana itu. Gawi, jar sidin, gawi, amalakan sunnah Rasulullah. Jangan kam lewatakan. Khususnya ketika baudu, berkumur-kumur dulu, imbah ikam bakumur-kumur, ikam masukakan banyu ka hidung. Amalakan, jangan tinggalakan, jar sidin. Insya Allah bila ikam amalakan, urang musim salismaan, kam kada salismaan. Nah, kita ni kada kawa kana musim sadikit, lalu umpat-umpatan ha. Jar kawan, isuk kita to. Hari ini jar kawan, jar kawan. Kada betaha to, isuk kada betaha, tiga kali acuinya aja. Kanapa? Mungkin kita kada maamalakan ini tadi. Nah. Itu di antara sunnah Rasulullah, luar biasa, luar biasa. Lalu, imbah tuntung kita tadi madmadah lawan istinsyaq, berkumur-kumur lah, tiga kali itu, tiga kali lah, tiga kali. Nah, kenapa jadi tiga kali? Rasulullah tiga kali. Jadi pertanyaannya tuh jawabannya kada ngalih-ngalih, kenapa kaya ini? Rasulullah kaya ini. Nah, kenapa jadi bila Rasulullah kaya ini, ikam umpat jua nang kaya ini? Aku cinta kepada Rasulullah, bahkan kadada nang lebih kucintai di seluruh alam semesta kecuali hanya Rasulullah. Kenapa jadi nang kaya itu? Aku kada menemukan alam ni kadada, aku menemukan alam ni kadada, nang ada nurnya Rasulullah aja nang ada. Dimapa kadang-kadang kada handak mencintai Rasulullah. Kasini Nur Muhammad, kasini Nur Muhammad, bapajam Nur Muhammad, babincilak Nur Muhammad, baduduk Nur Muhammad, badiri Nur Muhammad, bajalan Nur Muhammad, bapandir Nur Muhammad, madanggar Nur Muhammad. Mana nang lain dari Nur Muhammad? Mustahil mun urang sudah tahu nang kaya ini, betapa baiknya Allah kepada kita, selalu mencurahkan Nur Muhammad tu di dalam diri kita, dalam kehidupan kita, di dalam seluruh alam semesta, kada cinta lawan nang bangaran Muhammad. Mustahil. Itu nang jadi kita belajar Nur Muhammad, Nur Muhammad. Kadanya gasan baagak-agakan pang. Ini kadang-kadang banyak balain pelajaran pada urang. Tahu garang rahasianya, napa garang, jar. Jar kawan, mana tahu aku. Nah, aku mangaji tu bujur-bujur, jar. Ilmu nang kaya buhan ikam tu kadada apa-apanya. Ilmu nang kaya kami ini nang iyanya. Tu ngarannya ilmu gasan baagak. Urang mangaji tu untuk menjadiakan ilmu tu kada didangar lagi. Ilmu tu kada baandak di kitab lagi. Ilmu tu kada baandak di hati lagi. Ilmu tu kada baandak di pikiran lagi, tapi sudah rasap lanyap di dalam amal kita sehari-hari. Lamun ilmu masih baandak di kitab, ilmu masih baandak, ini jangan salah paham lah. Mahina kitab pulang tu jar. Kada mahina kitab, kada. Artinya ngaji bakitab. Imbahnya tutup kitab, kadada lagi ilmunya. Ampih. Atau ada ilmunya, cuman di pamandiran. Ada urang ilmu tu dalam rangka handak maamalakan. Kada manggaduhi urang, kadada maurus urang. Arti kada manggaduhi urang, kada maurus urang. Kalau pang kena handak mahapak ilmu urang, nang ilmu urang tu kisahnya zahir aja, baudu zahir aja. Kam tahulah rahasianya. Kam tahulah mahadap, handak baudu tu duduk mahadap kiblat. Tahu ai apa artinya mahadap kiblat tu? Mahadap kiblat pang. Nah, makanya am guru ikam tu saini guruku aja. Ini baagak ngarannya. Ilmu tu semakin dituntut, semakin hilang agak tu ai. Mun samakin bailmu, samakin nuntut ilmu, kena maagakakan guru, kena maagakakan ilmu saurang, kena maagakakan pandir saurang nang kada kawa dikalahakan urang, itu sombong. Ilmu nang mawarisi kesombongan adalah ilmu nang kada bermanfaat. Meskipun ilmu itu dipandirakannya ilmu masalah kesempurnaan Tuhan macam-macam, tapi makin sombong. Tinggalakan ilmu nang seperti itu. Kadada gunanya. Urang semakin nuntut ilmu semakin merunduk. Buktinya marunduk, semakin mengetahui ilmu, semakin mah aku nah banyaknya tertinggal. Lalu handak maamalakan terus menerus, tunggal dikitan, tunggal dikitan maamalakan. Keakhirannya karena maamalakan. Coba lihat, coba lihat. Di antara rahasia, di antara rahasia, ketika urang tuh harus menuntut ilmu, imbah menuntut ilmu lalu baamal. Rahasia amal tuh siapa sakalinya? Nang bangaran amil. Urang nang baamal tuh nang mana urangnya? Oh, sakalinya Nur Muhammad nang baamal, bukan nang lain. Nah, bila urang katuju maamalakan nang ilmu nang sudah diketahuinya, nang sabigi, dua bigi, tiga bigi, terus mangaji, dapat kena berusaha untuk maamalakan, maka Allah Ta'ala akan mambukaakan rahasia nang maamalakan nang itu. Oh, sakalinya aku ni mangikut Rasulullah bukan dengan ilmu sakalinya. Ilmu tu wasilah. Bukan ilmu itulah nang kuikuti sakalinya. Sakalinya nang mana nang kuikuti? Oh, Rasulullah. Makanya definisi masalah mutabaah batin, nang apa? Mutabaah batin itu ialah ru'yatul matbu' atau ru'yatun nabi fi kulli syai. Bila sudah dibukakan Tuhan hijab, kadada lagi melihat sesuatu kecuali situ melihat Nabi Muhammad, itulah nang ngaran mutabaah batin. Bajalan, sudah kalo ulun contohkan semalam bajalan. Kaya apa Nabi Muhammad bajalan? Kada bagesek tumit kada, kada bagesek talapak batis kada, tapi Nabi Muhammad baangkat tunggal langkahan, melangkah, melangkah, melangkah. Ketika kita badiri, kita sudah, lamunnya sudah urang nang tahu, balum terlatih, baniat dahulu, aku handak bajalan nang ini, aku handak manuruti langkahnya Nabi Muhammad. Sehingga sepanjang mana kita bajalan, apalagi urang nang katuju olahraga, pina asik olahraga nang kaya pangantin hanyar subuh bagandeng dua laki bini. Ma, jar urang laki tu sayangnya lawan bini, gandeng lawan bini lari pagi olahraga, imbah basubuh datang di masigit, bulik ka rumah. Padahal jauh aturannya bakandaraan, tapi handak olahraga salajur, bulik dari masigit pipai manggandeng lawan bini. Ma, jar urang sayangnya nitu lawan bini. Oh, sakalinya napa? Sakali takunakan, malah mesra banar lah subuh tadi dua laki bini lah. Diganding abahnya. Mau apa diganding abahnya, jar. Abahnya tu tahu lah, jar. Jadi mangganding saurang tu takutan kalau diigut anjing. Takutan lawan anjing sakalinya pipai mangganding bini. Kira urang ganding bini kaya itu, sayang banar lawan bini, sakalinya takutan anjing. Bini kada takutan. Tatawa acil. Tapak demi tapak mengikuti Rasulullah. Akhirnya ampih melewat ilmu ni, ampih. Akhirnya ampih. Akhirnya mengikut Rasulullah tu dasar Rasulullahnya nang kita ikuti. Dasar bujur-bujur Rasulullah nang itu tadi seperti di dalam Al-Quran. Napa? Dalam Al-Quran semalam. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، شاهدا أي حاضرا. Kami telah mengutus engkau, wahai kekasihku Muhammad, syahidan, sebagai urang nang manyaksiakan. Arti manyaksiakan, hadiran, urang manyaksiakan tu pasti hadir. Kada mau kada hadir. Di mana ada sunnah Rasulullah hidup, di situlah Rasulullah. Makanya ada salawat. Ada salawat. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. Rasulullah tu al-hadir ma'a man shalla alaih. Ketika urang bersalawat, siapa aja nang bersalawat lawan Rasulullah tu, ketika urang tu mampu bersalawat, sebenarnya Rasulullah hadir berserta. Arti beserta tu kada bapisah. Arti beserta tu kada bajarak. Dimapa nang kaya itu jar. Amalakan ha salawat dulu nang mana nang bisa. Mun dibukaakan Tuhan, marasa maka marasa. Mun urang kada marasa, kada tahu. Man lam yadzuq lam yadri. Mun kada marasa, kada kawa, kada tahu. Makanya mun handak urang tu kada bapisah lawan Rasulullah, basalawat dahulu. Marasa kah kada marasa kah dahulu. Kaina Tuhan bisa ai mambari rasa tu, kada usah dicacarii. Ai, kanapa kada usah dicacarii jar? Cukup aja Rasulullah nang syahidan ai hadiran. Nah. Mudahan kita kawa barataan ya nah, kawa maamalakan sunnah-sunnah Nabi Muhammad. Kanapa jadi handak banar maamalakan sunnah Nabi Muhammad nih? Karena bila urang nih maamalakan sunnah Nabi Muhammad, maka urang tulah nang beserta Rasulullah. Nah, mudahan Tuhan mambari kita nih. Tuhan kada mambari, kada kawa jua pang. Tapi mun kita ada di hati niat, maka saat kita baniat nang itu, Tuhan menjadiakan jalan kemudahannya 70 jalan. Nah. Tuntung kita istinsyak tadi, tuntung. Masukakan banyu ke hidung kita, tuntung sudah. Nah, habis itu sudah tuh. Sunnah sebelum berwudu. Lalu kita ambil banyu, kita ambil banyu. Maambilnya nang banyu tadi, nang sunnahnya ialah semalam banyunya nang kita ambil. Kenapa jadi kaya itu? Nabi nang kaya itu. Bah, bahari itu nyata ai Nabi nang kaya itu, inya kadada keran bahari. Jaka Nabi handak bakeran, sahabat barabut handak manuangakan. Nah, Nabi Muhammad handak baudu, barabut sahabat handak manuangakan. Tapi hukumnya bila urang masih mampu menuang sendiri, makruh hukumnya. Makruh hukumnya. Berbeda lah, berbeda lawan urang nang apabila inya itu memang kada kawa. Atau urang itu kawa jua, tetapi nang handak manuangakan ni handak balajar lawan inya. Kayapa pian baudu nu handak malihat mana ulun, pian anu, ulun tinggal ulun aja nang manuangakan lagi. Inya banyak muridnya nang handak malihat inya baudu. Kada apa-apa. Mun saurang di rumah manya, sini pang. Napa ulun tu manyanga iwak, jar nang bini. Handak bapahala ganal kah kada kah? Mun bini tu bilang iih aja ah. Napa garang ulun ni, napa ada jar, jar nang bini. Ulun ni tahu banar jalan surga ulun tu pian. Kan. Cangang lawan bini. Kam anggap aku ni jalanan kah, jar. Han tasalah pulang bapandir. Han. Ni nah, aku handak baudu. Napa jar nang bini? Tuangakan banyunya nah. Mun nang bini manggatar-gatar, ah, manuangakan. Nang ngaran manggatar-gatar tu luput kena. Sarik pulang lawan bini. Wah, uma jar nang bini. Ngalih jua tapalaki lawan PKI nang ini. Mapanyarikan banar tu. Itu kisah ulun aja lah. Ya, jangan babinian kena ada bisi laki nang pina nang kaya itu nyambat PKI nang ini, jangan. Ulun menyontohakan aja. Nah, nuruti kena Guru Sanuri nyontohakan kaya itu jar. Nah, iya am. Lalu diambil banyu. Dua belah tangan maambil. Hakikat hati, kanapa samalam jadi banyu ning itu nang kita ambil, lalu kita mambasuh ka muha kita. Mambasuh semalam sudah caranya ya Allah, mulai sini, jangan mulai sini. Bila mulai sini, dibulikakan ke atas, hukumnya musta'mal. Jadi di sini dahulu, di ujung. Nah. Kemudian hakikat hati maambil banyu tadi, lalu banyu itu nang datang ka muha kita. Kenapa? Karena hakikat banyu ini adalah tahirun mutahharun, adalah sirnya Rasulullah, nurnya Rasulullah. Berarti sama dengan sirnya Rasulullah ini, berarti seakan-akan Rasulullah nang maudui kita. Seakan-akan, ingatakan ini sekali lagi nah. Seakan-akan, jangan kena salah paham. Jangan pina wani-wani lawan aku ni jar. Aku ni wahini Rasulullah nang maudui aku ni, tahu kah? Ini salah paham ngarannya. Ini banyak nang mangaji-mangaji nang salah paham. Kenapa jadi salah paham? Mungkin karena IQ-nya jua kurang mamaham tuh, atau talinganya sasaliwangan, atau bagus aja pendangarnya bagus, akalnya bagus, cuman waktu mendangar pengajian tuh nah aja. Saparu aja mendangarnya hilang nah aja. Mendangar Rasulullahnya aja. Mau betapak dada ai. Masih itu aja pindah ke daging masigit. Ini iya nang di Madinah. Ini iya nang di Madinah. Ngaku Rasulullah. Artinya tuh iya nang di Madinah, ini yang di Madinah. Nang di Madinah tuh awaknya sapal badahulu harum. Saurang bapalit minyak harum ya, tak ada harum jua. Nang di Madinah, nang di mana nang ini? Ada aja manusia nang kaya itu. Bahari ada urang mangaji kisah ilmu nur nang ini, ya, batapak dada tuh nang di Madinah. Anakku nih aja kan tahu lah aja, anakku nih aja. Itu inya nih melihat lawan urang-urang nang sembahyang di Madinah tuh melihat. Lawan kakawanan nih baagak, anakku nang ini, anak iya ikam, ikam nang ini melihat lah jar. Ih, iyalah anu, kada jar nang anak ah. Inya kakanakan ini jujur. Jangan salah paham. Hakikatnya, arti hakikat itu sebenarnya. Cuman nang ngaran hakikat sebenarnya andaknya di batin. Batin kita nang memandang seperti itu. Nah. Lalu membasuh muha, basuh muha tiga kali kalau. Padahal nang wajib berapa? Sekali aja. Kenapa jadi tiga kali membasuh muha? Rasulullah nang kaya itu. Arti Rasulullah nang kaya itu, ketika membasuh muha, caranya semalam sudah mulai atas, mulai atas. Nah, malam. Nah, hanyar nang ini ke sini. Nih, nah, nah. Nah, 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 nah. Nah, hanyar nang ini ke sini. Nah, kalau pina ada tahi mata apa semua di sini, nang ini dulu. Nah, tapi nang ini ke sini. Nah lah, nah, nah, itu nah, nah, nah. Jadi nang ini. Nah, bujur-bujur ke sini, ke belakang telinga sini. Nah, karena batas muha tuh inggan sini. Cuman ihtiyatan karena baapik tangan kita nih di sini. Nah, nih ibu jari kita nih, nah, ke sini menyenggolnya. Nah, nah, itu, nah, nah, nah. Tiga kali. Caranya nang kaya itu, selain caranya nang kaya itu tiga kali. Artinya ketika menggawi caranya Rasulullah nang kaya itu, ingatnya kita nih nah, ingat kita kada ingat lawan diri kita, kita ingat hati kita lawan Rasulullah. Hadapnya hati kita lawan Rasulullah. Kenapa jadi mahadap hati kita lawan Rasulullah, memandang Rasulullah? Karena Rasulullah kiblat kita. Sehingga katuhukan nang kita ingat, nang kita pandang, nang kita hadapi itu adalah Rasulullah aja. Ketika kita membasuh muha tadi, kada ingat lagi lawan diri kita, ngarannya fana. Bila masih mbah nu ingat, mbah nu kada, mbah nu ingat, mbah nu kada, itu usaha. Mujahadah ngarannya dahulu. Tapi bila sudah katutuhukan, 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 hilang diri kita. Kada ingat lagi. Arti hilang tuh kada ingat. Kada kita ingatakan, kada kita pandang, kada kita hadapi saat kita membasuh muha tadi. Kita hanya menghadapi Rasulullah. Kainilah Rasulullah membasuh muha. Sakali pulang nang kedua, Rasulullah pun membasuh nang kedua. Nah, sakali pulang nang ketiga, nang ketiga, Rasulullah pun membasuh tiga kali wajah. Tiga kali gawian nang itu tadi membasuh muha, itulah Rasulullah cara di dalam baudu. Berarti yang saat itu kita ingatakan ialah Rasulullah aja, bukan kita lagi. Ini maksudnya menghadap kiblat tadi. Nah. Jam berapa tadi dah? 6.30 lah, kalau 7.30. Ingatakan aja jangan tapi lawas banar. Kalau inya ba-AC ini kena rumah kada ingat diampih, bae. Tiga kali. Membasuh tangan pulang tiga kali. Membasuh tangan tiga kali. Caranya sudah semalam tu. Kanan kalau badahulu. Bulihlah kiri? Bulihlah kiri? Sah lamun urang badahulu kiri wudu, sah lah? Ai, kada nang waninya. Ya, sah kada? Iya, kaya itu. Nang nyaman tu jawabannya sah-sah saja. Sah ja. Handak kiri badahulu malalain pada urang. Cuma siapa nang dituruti baudu tangan kiri badahulu? Kada kawa menjawab kita. Lain Rasulullah kaya itu. Cuman kalau bicara hukum, sah. Karena mendahuluakan kanan daripada kiri, itu hukumnya hanya sunnah. Kenapa? Karena cara Rasulullah seperti itu. Itu kada termasuk tartib, kada masuk termasuk baurut-urutan. Maksud baurut-urutan tu lah dari satu ke dua. Jangan kena ada urang kena paras aku pang jar. Mun menurut aku, aku yakin mun urang tu sambahyang membaca ayat tu baurutan, tu kada sah. Beb. Sambahyang, sambahyang, Beb. Imbah tuntung Fatihah kan baca ayat. Kalau maghrib tadi kan kulya misalnya, Beb. Nah, membaca kulya itu baurutan. Salah, Beb. Ya Allah. Kada salah. Labih tiga kali bagaraknya itu. Lawan lambat tuntungnya sambahyang mun sambil baurutan tu. Tawa saya tuh. Jadi kanan badahulu hanyar kiri. Kanan dahulu hanyar kiri. Caranya semalam sama ghuslul yadain. Bila ghaslul yadain, bukan ghuslu. Ghaslul yadain. Artinya membasuh kedua tangan. Bila membasuh, napa semalam kaidahnya? Artinya banyu. Banyu nang kita ambil untuk membasuh tangan. Bukan banyu nang kita tanai dengan tangan kita. Itu ghuslu. Hakikatnya napa semalam? Bila banyu nang mendatangi, bila banyu nang mendatangi, nah, langsung kita nang kaitu, tu hukumnya nang apa? Kada sesuai lawan kaidah. Sah lah? Sah. Tapi apabilinya kita nang menjemput banyu, kita nang menjemput banyu, lalu banyu itu kita alirakan nang kaitu. Nah, banyu itu tadilah nang bujur-bujur maalir di tangan kita. Nah, jadi mulai sini. Nah, masuk. Nah, ke atas. Nah, sekali kadanya nang baudu tu. Kawan di belakang maantri. Noh, seorang. Noh, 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 noh. Habang tangan imbahnya tuntung baudu. Kadanya nang kaya itu pang. Asal samuaan tu rata dengan banyu, dengan air, selesai. Kalau rata banyu, rata banyu tu di tangan kita, rata di muha kita, maka muha, kulit kita, kulit tangan, kulit muha ini tadi, ini di permukaannya tu banyu. Napa banyu tadi? Tahirun mutahharun. Hakikatnya Rasulullah. Kita kada terlihat lagi. Jasmani kita, anggota batang tubuh kita, anggota wudu kita itu diliputi dengan banyu. Arti diliputi lawan banyu, kita tahu banyu nang soh dibawa baudu tahirun mutahharun. Berarti kita diliputi oleh banyu nang bangaran tahirun mutahharun, diri kita diliputi oleh Rasulullah. Nah, itu maksudnya. Ini main hati aja barataan ini, main hati, jangan bepandir lagi. Lain, ini lain urusan dipandir. Dipandir tu jakanya ulun ni kawa manyampaiakan kada bepandir. Kada bapandir ulun, kada bulih disambat nang ini, kada bulih. Ini urusan dalam. Jakanya ulun tuh kawan, yang ada orang di TV aja tuh. Jakanya Ami bisa nang kaya itu nah, barang ai. Ulun isyarat aja lagi. Nah. Pokoknya jamin nih pangajian nih manawakan ulun aja. Cuma kada kawa. Tapaksa ai kaluar dari muntung ulun menjelasakan nang ini nah. Ini sama-sama kita lah, sama-sama kita berataan. Artinya bukan ulun malajari pian aja, ulun kada, kada. Ulun harus berjuang bujur-bujur urusan nang ini. Rugi ulun kalau ulun manyampaiakan aja tapi ulun kada nang kaya ini cara ulun baudu, rugi. Kenapa? Ibaratnya ujar Nabi nang apa? Kada sedikit urang nang pandai menyampaikan tapi mereka laksana lilin. Mereka hanya cuma bisa menerangi orang lain sedangkan diri mereka hancur lebur. Kada kaya itu kita. Nah, berjuang kita berataan. Imbah membasuh kedua tangan badahulu kiri, mendahuluakan kanan dari kiri itu gawian Rasulullah, bukan gawian kita. Artinya napa? Mun nang ini bukan gawian Rasulullah, ini tingkah Rasulullah di dalam berwudu mendahuluakan tangan kanan daripada tangan kiri, berarti saat itu nang kita perhatiakan, nang hati kita mahadap kepada kiblat sebenarnya, itu bujur-bujur pada ketika kita membasuh tangan nang kanan, kemudian hanyar nang kiri, itu gawinya Rasulullah, hati kita hanya menghadap kepada Rasulullah. Ingat hati kita kepada Rasulullah, kada ingat lawan nang lain, jangankan lawan nang lain, termasuk diri kita lain daripada Rasulullah. Kada kita ingatakan. Mun urang baudu nang kaya inilah. Hari-hari, hari-hari, 20 tahunnya maamalakan, kaya apa nur Rasulullah tuh nyaraknya di wadahinya. Ulun ingat bahari waktu ulun belajar di Sekumpul itu. Ujar guru nih, nah, jar sidin, mana-mana urangnya, mana-mana urangnya nang umurnya, jar sidin, andai kata wahini 14, 15, 16, 17. Mana urangnya, jar sidin. Sudah mandangar nang ini nah, jar sidin, mulai umurnya, jar sidin, 14, 15, 16, 17, diamalakannya terus, jar sidin. Kaya apa kaina umurnya 25, 30, sudah resap bujur dengan Nur Muhammad. Artinya kita nih kaya itu. Coba kita tuh rajin lah misalnya. Misalnya di Samba nih ada paunjunan. Misalnya aja, misalnya di sini kan kada ada paunjunan di sini. Ini urang mangaji barataan sini. Nang bawa unjunnya, ada labang, ada lah, Mak. Nang bawa unjun. Bahkan bawa unjun. Bariki buhannya banar ai. Mina kaluncatan banar ai kodok di sini lu lapas. Tulak ka paunjunan. Lokasi paunjunan tuh hanyar. Kita belum pernah ke situ lagi. Tuh bejalan tuh kadanya langsung pina jalan langkal mau tarus, kada, sambil maingatakan. Jalan tuh nah supaya bulik kawa kaina. Kadanya jalan belunjat sebelah sini, jalan kita belunjat sebelah sana. Ini berapa kali belunjat, berapa kali babelok, jalan mana? Ini bisa kada ingat nih ini. Lalu sambil maingatakan. Mun masuk melewati hutan lalu aja tuh maambil mandau nah. Tak, ya manatak kayu nang kaya ini nah, dirabahakan aja, tak, rabahakan arah tujuan bulik. Kena ada tikungan pulang sana, tatak pulang, rabahakan, manunjukakan arahnya arah bulik. Ada kawan nang culas, simpangakannya ke sini. Kaya itu tuh caranya. Supaya napa? Kawa bulik. Kolehan. Bulik kawa. Isuk tulak pulang. Kolehan pulang. Bulik kawa. Isuk tulak pulang. Sawat lima kali tulak nang itu kada perlu manatak-natak lagi. Hapal jalan tuh sudah. Hapal, kada salang maingatakan lagi. Secara otomatis sudah pinandu jalan bulik. Bila melangkah sini sebelah sini, nah kurang lebih 50 meter, kita ada belok kanan. Bila terus melangkah, ada belok kiri. Terus ada melewati pohon kayu ganal. Tuh hapal sudah, kada salang mamikirakan lagi. Kaitulah urang nang sudah maamalakan ilmunya puluhan tahun, kada salang maingat-ingatakan lagi, kada salang memasang niat nang kaitu-kaitu lagi. Sudah jadi gitinya. Urang nang hanyar wajar. Bagamat dahulu. Batuma'ninah dahulu. Baingat dahulu. Bila handak turun rumah, batata ingat dahulu, membaca nang apa ini, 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 baca dahulu. Melangkah sunatnya bila keluar pada rumah, batis kiri. Masuk rumah, batis kanan. Masuk masjid, batis kanan. Keluar masjid, batis kiri. Nah, kaya itu lah. Tapi mun sudah jadi, salang maingatakan lah kada. Kaya itulah. Akhirnya hilang diri kita nang ini. Akhirnya hilang ingatan-ingatan kita maingatakan jalan. Batis kita aja nang melangkah, cat, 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 sampai ke peunjunan. Nang kaya itu ilmu. Bila kita amalakan, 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 akhirnya hilang ingatan nang itu tadi, kada salang maingatakan. Itu nang dimaksud urang bahari, ilmu tu kada di kitab. Maksudnya sudah jadi rasap menjadi satu dengan batang tubuhnya. Itu maksudnya, bukan nang menuntut ilmu tu masih bakitab, masih kada ada apa-apanya lagi tu jar. Tu kulit tubuhnya tu kada ada apa-apanya. Itu mahina lawan kitab ngarannya. Jangan salah paham. Ya, tentang tu gara-gara nang menuntut ilmu nang sambil nang sambil layau, sambil apa kah, iya tu ketentuannya. Kemudian imbah membasuh tangan semalam nang apa? Menyapu sebahagian. Sebahagian. Sebahagian napa? Rambut kepala. Sebahagian rambut kepala. Menyapu sebahagian rambut kepala nang ini maksudnya nang apa? Maksudnya nang apa? Jadi rambut kepala nang disambat kulit nang ditumbuhi rambut pada kebiasaan. Karena lamunnya nang dimaksud menyapu sebahagian rambut nang ada di kepala itu rambutnya, bukan kepalanya, Tuhan kada adil. Kenapa? Banyak urang nang kada berambut lagi. Nangapa nang disapunya? Rambut. Maka dipikir rambut nang disapu. Maksudnya situ tadi napa? Batas kepala itu ialah nang ditumbuhi oleh rambut. Nang asal nang kebiasaannya. Walaupun urang kada, mulai lagi kakanakan sampai ke tuha memang kada berambut jua sudah di sini. Rambutnya di sini. Lah, tapi kebanyakan urang berambut itu di sini. Nah, berarti inya menyapu kepala tuh boleh di sini. Tiga kali. Nah, tiga kali. Menyapu aja. Arti menyapu lain membasuh. Menyapu itu cukup menculit banyu lalu disapuakan. Nah, kalau biasanya rambut itu tumbuh dari sini terus bebelok sampai ke sini. Nih. Nah, sampai sini rambut nang itu tadi. Terus ke belakang sampai sini. Sayang lawan jambul. Bolehlah di sini menculit, boleh. Ini bicara boleh dahulu. Boleh. Nah, aja. Banyak rajin urang kaya ini, nah aja. Nya handak maamalakan ilmu bulih. Ya kalau maamalakan ilmu bulih. Beda lawan urang nang hatinya terpaut selalu lawan Rasulullah. Inya kada mandang bulih nang kaya ini bulih, nang kaya itu bulih, nang kaya apa Rasulullah. Menyapu nang wajib itu sabahagian, tapi Rasulullah menyapu itu tadi kepala, seluruh kepala, bukan sebahagian. Lalu kaya apa? Rasulullah itu menyapu kepala. Nah, ulun pacul kupiah. Menyapu. Rasulullah tuh maandak nang ini, tap. Nah, atau nang kaya itu, munnya bakeran, nah, keran. Lalu maandak nang ini di sini. Maandak ini. Lalu nang ini disampukakan. Nah, lalu Rasulullah nih nah. Tat, sampai ke belakang, lalu ditarik Rasulullah. Nah. Sekali. Dua kali, ambil pulang. Nah. Sampai ke belakang. Nah. Tiga kali nang kaya itu. Kaya itu Rasulullah. Artinya nang kaya itu Rasulullah, Baarti saat kita manggawi nang kaya itu, kenapa kita manggawi balain pada urang, bangalih sadikit, sabigian kapala kita sapu? Karena Rasulullah seperti itu. Jawabannya kenapa jadi, jawabannya enggak, Rasulullah nang kaya itu. Karena ketika itu, ketika aku manggawi seperti itu, nampak di hatiku Rasulullah. Rasulullah kan bahasanya, kenapa jadi manggawi itu? Karena Rasulullah seperti itu. Kan jawaban urang kaya itu seakan-akan melihat kada lawan Rasulullah. Itu nang ngarannya ru'yatul matbu' fi kulli syai'. Ru'yatun Nabi fi kulli syai'. Melihat jelas Nabi Muhammad di dalam setiap sesuatu. Itu nang jadi nang dibela-belain jar urang wahini. Ngapain sih bela-belain pakai kaya gituan wudunya? Kaya itu tuh. Karena Rasulullah seperti itu. Kenapa jadi nang kaya itu jawabannya? Karena ketika aku manggawi nang kaya itu, Rasulullah nampak di hatiku. Ini nang ujar Habib Abdurrahman Segaf semalam napa? "Lau ghaba anni Rasulullah tarfata ainin ma adattu minal muslimin." Andai kata aku nih tadinding lupa, kadada melihat Rasulullah, kadada melihat wujud Rasulullah di dalam aku melihat sesuatu sakali aja, ma adattu minal muslimin. Aku kada kawa lagi menyatakan aku nih urang Islam. Kenapa? Karena urang Islam tu ialah urang nang bersaksi salawasan tidak ada Tuhan selain Allah. Di mana menyaksiakan tidak ada Tuhan, tidak ada wujud selain wujudnya Allah, di dalam wujudnya Nur Muhammad. Itulah urang menyaksiakan wujudnya Allah Ta'ala. Munnya lupa lawan nang itu tarfata ain. Tarfata ain itu sekejap di mata aja. Ma adattu minal muslimin. Ku kada kawa lagi mamadahakan aku ni urang Islam. Karena putus, syahadat tu putus. Habib Abdurrahman Assegaf. Padatuan bubuhan Assegaf. Panuhanya fam seperti itu. Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas kaitu jua. Habib Abdullah Al-Aidarus seperti itu jua. Ha, kaya apa? Tidak pernah aku, jar sidin, semenjak aku 20 tahun, semenjak aku 20 tahun, aku mengetahui bahwa tidak ada di dalam seluruh wujud sesuatu ini terkecuali di situ adalah nurnya, Nur Muhammad. Maka setelah 20 tahun sampai saat ini, ujar Habib Abdullah bin Abdullah Al-Aidarus Al-Akbar, ujar sidin, aku kada pernah lagi, jar sidin, kada ingat lawan Rasulullah tu kada. Bahkan aku handak lupa aja lawan Rasulullah, aku kada kawa lagi. Kenapa jadi kada kawa lagi handak lupa lawan Rasulullah? Karena usaha handak lupa itu pun, itu Allah menciptakan dari Nur Muhammad. Kaya apa? Bah, nang itu bubuhan urang dahulu itu jar, tu bubuhan wali kelas berat nang itu jar. Ai nang maulah sidin nang jadi kawa kaitu tu siapa? Allah. Bujur ai Allah, tapi itu nang dipandang tu Allah. Lamunnya Allah jua nang maulah sidin nang kaitu, apa susahnya Tuhan handak maulah kita nang kaitu? Tapi usaha urang bahiri tu bausaha kada? Bausaha nuntut ilmu, maamalakan dahulu, berjuang, mujahadah, riyadhah dahulu. Ketuntungannya Tuhan memberi. Kita mun handak kaitu, turuti jalannya. Iih pang, mun kita nang ini secara akal, usaha kita, riyadhah kita, mujahadah kita jauh dari bubuhannya. Tapi sapaling kada kita sudah umpat mau nuruti nah jalan-jalan bubuhannya tu, mau mairingi sudah. Urusan membari itu urusan Allah Ta'ala, lain urusan kita. Itu kepala. Jadi nang sunahnya tadi, nang afdalnya tadi napa? Seluruh kepala. Tapi andai kata di sini aja boleh, sah. Tapi kada dapat bagian Nur Muhammad tadi, kada ada bagian. Di sini bolehlah, boleh. Sini bolehlah, tangan kiri pulang, di sebelah kiri pulang, bolehlah, boleh. Tapi kada dapat bagian sunnah. Itu kepala. Kemudian nang termasuk kada fardu, kada rukun, nang mana? Menyapu, membasuh dua tali telinga. Nah, Ini sunnah. Makanya kada termasuk rukun andai kata ditinggal. Ini handak balakas-lakas banar. Tadudi misalnya, tadudi. Dasar tadudi kada diulah gawi. Nya ada jua nang tadudi diulah gawi. Aur tadudi haja bajamaah. Bila masbuk dua rakaat magrib, saban kali 3 tahun dah kaitu haja. Mendarah daging. Ih, nya ada urang nang kada kawa maubah nang kaitu, ada. Aur masbuk aja bilanya ka masigit ka langgar. Nya saruan pang, masbuk jua. Bila nang jurang sudah nang tuntung batahlil tuh, Bib ai. Tinggal doanya aja lagi. Masuk sidin bagamat. Jan tahu parak makanan. Han. Maka jadi sidin duduk di paling buncu kena tu. Ya sidin sini badahulu nah di sini nah, nah. Ngalih kena buhannya tu, buhan guru-guru tu kaluaran mun aku talambat, badahulu sidin makan. Jadi urang balum manyuap, sidin nyuap sudah. Urang hanyar mamulai manyuap, sidin dua kali batambah udah. Kan. Ada lah nang kaitu jar. Carii saduniaan ni ada ja. Kada madahkan di Samba ni kada ulun. Di Samba ni bah pandahuluan tarus. Andai kata talambat misalnya, lalu kita handak balakas, tinggal nang sunat. Itu dalam rangka uzur. Lamunnya kada uzur, jangan ditinggal-tinggal. Ya ulun bahari handak lulus sudah sekolah di Al-Falah, handak lulus, parak lulus sudah. Jadi rupanya ada kawan nih, Sanuri, kam sudah lah ja maambil. Maambil napa? Wadah guru anu tuh. Napa jar urang, napa nang diambil ikam kada bapadah-padah? Maambil ada di wadah sidin tuh kunut baranakan. Nah, jar ulun ini ilmu hanyar ini, ini. Ini jarang nih aku hanyar mandangar ini kunut baranakan. Kam sudah lah maambil? Aku sudah, jar. Bah, oh, kam nih jar urang harau. Jadi nang ngaran kita haus lawan ilmu pengetahuan, kita datangi gurunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Sanuri? Kada papa guru ai, ulun handak maminta ilmu, ujar si anu ada di wadah pian. Nang apa jar sidin? Doa nang urang kadada bisi. Doa napa jar sidin? Doa kunut baranakan. Bah, ikam jar sidin. Digawinya ikam nih jar sidin. Ulun mati ulun, guru ni bisa kada handak mambari lawan ulun nang ini. Kada guru ai, pokoknya ulun minta nang kaya pian mambariinya, ulun minta. Ma jar sidin, ikam ni lah, papadahakan ikam digawinya maka kada parcaya. Kada mun digawinya kah kada kah guru ai, pokoknya padahakan nang ngaran kunut baranakan tu nang mana. Nah, ikam jangan handak tahu ikam digawinya. Kada papa jar sidin. Kunut baranakan nang itu bahasa urang bahari, ada urang sambahyang subuh badua laki bini. Sambahyang subuh badua laki bini, ketika sambahyang subuh di rakaat nang kedua sebelum sujud membaca doa kunut kalo. Nah, doa kunut tu kan sampai nang wasallallah, sampai wasallallah. Itu mun urang kada baanakan, mun urang ada baanakan, anak ni sudah bisa bakaraut di ranjang, ranjang tinggi. Allahummahdina fiman hadait. Jar nang anak. Uma nang abah nih, bah gugur jua anakku, gugur jua di ranjang tinggi nih. Nah, maka bulih urang mambaca doa kunut nang itu cuman sampai doanya aja, kada dibuat puji-pujian. Sampai di mana? Waqina syarrama qadait. Turun, jangan sambung. Munnya disambung kan lawas sawat tagugur. Nang bini nang ngaran anaknya. Ranjang tinggi munnya gugur anak nih, bah. Munnya tadahulu kapala nah, bah. Kada khusyuk lagi sambahyang, lalu ditinggal. Jadi nang sunat membaca waqina syarrama qadait, fa innaka taqdi, jangan dibuat lagi. Langsung sujud. Sujud pulang napa? Jangan balawas-lawas. Nang asal tiga kali membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sakali aja. Karena ini uzur. Nah, inilah sembahyang orang awam. Nah, ini, oh, nang itulah guru jurung doa kunut baranakan. Majar ulun lah purunnya, kawan ulun ni harau sakalinya. Han, makanya ingat banar ulun tuh digawi kawan bisa di Al-Falah tuh. Lain nang itu. Manyapu talinga. Nah, manyapu talinga nang ini baimbai. Nah, beda dengan nang lain-lain. Kalau nang lain, sunat mandahuluakan nang kanan. Kalau nang talinga nang ini tadi, ini sunat baimbai, bukan baganti. Bukan apa? Bukan nang kaya inilah. Nya ada jua orang maanu talinga itu, namanya apa talinga tadi? Nah, ya. Ada jua, ada jua nah jar. Uma, nah jar pulang. Di mana kah baguru nang itu tuh? Nih, ulun contohakan, ulun bahireng, kena kada melihat. Nah lah, ini nang ini, nang ini nang dimasukkan ke sini dulu. Nah, nih, nih, napa ngarannya ini nah. Nah, sini dahulu. Nah, jalanakan ini. Jalan di relnya nang ini, jalan. Mbah itu masuk di gotnya sini. Ini got ngarannya nah. Nah, lalu kita cucuk sampai ke lubang talinga. Nah, tapi jangan gancang. Asal masuk aja nah. Kalau ikam nyucuk nah itu bah, itu masalah pulang. Nah, dari sini. Nah lah. Nah, jalan masuk di got, cucuk ke talinga sini, hanyar ini manggapit. Nah, manggapit. Gampit di daun talinganya nang ini, hanyar putar ke atas. Nah, sekali lagi. Zoom, zoom. Nah. Zoom. Talinganya aja lah, jangan sampai ke lubangnya sini. Apa? Nah, sekali lagi. Ini telunjuk. Nah, nah, jalan di rel. Nah, rel. Masuk ke gotnya sini, kalau anunya nih, nah, nih. Nah, hanya di pas posisi di lubang talinga, hanyar ini manggapit, nah, manggapit di belakang. Hakikatnya apa? Nah, manggapit. Nah, ini ha, ini alif, lam, lam, ha. Allah. Hanyar putar. Nah. Ini banyak rajinan aja. Nah, apa nang kaya itu? Kalau basah bonelku kena jar. Nah, baimbai tangan. Sekali lagi nah. Nah lah. Nah, ini baimbai. Nah. Nah, terus masuk ke lubang telinga, gapit. Nah. Nah, nah. Paham ai kalo lah, kira-kira lah. Hakadha wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti itulah caranya Rasulullah membasuh kedua telinga. Karena siapa aja orangnya, agama apa aja, keturunan mana aja, nang ngaran daun talinga ini nampak banar rajahnya tuh Allah. Coba itihi barataan. Coba, coba, coba itihi barataan. Karena di rumah kena bini maitihakan talinga laki, bagantian laki pulang, ih, lah, uma jalah aja sakalinya aja. Anu talinga ikam ni Allah kedua-duanya. Minta maaf banar aku umanya ai jar malam tu tajigit ikam. Nah, tarancak ulun kalau manjijit talinga pian abahnya ai jar. Ulun minta ampun abahnya lah jar tajijit Allah Ta'ala. Murah. Luput banar. Rajah, rajah, rajah diri kita. Semuaan diri kita ini rajahnya Allah. Itu semuaan rajahnya. Tapi bentuknya Muhammad, mim ha mim dal semuaan. Makanya bilanya keluar pada WC, keluar pada WC, lihati. Riwayat doa nang dilajarakan Rasulullah napa? Ghufranaka, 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 alhamdu lillahilladzi azhaba annil adza wa afani. Ghufranaka tiga kali. Kanapa jadi ghufranaka? Ghufranaka, ai umbah tuntung qada hajat di WC, kanapa jadi minta ampun? Dosa nang apa? Dosa tabawa rajahnya Allah ni kada kawa ditinggal-tinggal. Mun batulisan di sini Allah tinggal dahulu. Mun nang ini kawa lah maninggal. Mun mim, ha, mim, dal, Muhammad. Nah, bacungkung. Nah, mun mulai situ nampak banar Muhammadnya nah. Jangan salah paham lah, jangan salah paham. Tabawa tulisan di diri kita nang bangaran Muhammad ka dalam WC, ka tempat nang bukan tempat nang layak. Iya, karena nang itu aja di hati kita, di hati ini kada lupa lagi lawan Allah, kada lupa lagi lewat lawan Allah, melewat Muhammad tadi. Iya, nang banyak keluar WC. Keluar WC, batis napa tadi? Batis kanan kah? Batis? Ada nang menyahut kiri. Matuk munjun. Minum dulu. Batis kiri. Batis kiri, batis kanan. Iya, kaya itu. Inya rancak mun ulun maajar lagi di sekolahan tuh ya kaya itu. Keluar WC sebaiknya dengan batis ka kiri ja berataan. Nya tahu kisahnya ulun menjabak, kada tahu ulun putar. Nang sunat nang itu masuk batis kiri, keluar batis kanan. Nah, membaca doa handak masuk WC tu handak, jangan sudah masuk di WC. Munnya sudah masuk ke WC sudah jar. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Tapi sudah, boom, ya lalu. Urang di luar, kena pulang keluar WC, hanyar baca nang itu tadi, ghufranaka, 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 alhamdulillahilladzi adzhaba 'annal hanna, 'annil adza wa 'afani. Ya Allah, ulun minta ampun, minta ampun, ulun minta ampun, tabawa ngaran pian nah, tabawa ngaran Sayyidina Muhammad nah ka dalam WC, ulun minta ampun. Nang itu maksudnya. Nang jadi ghufranaka tuh. Bah, Rasulullah melajari kita kaya apa lagi? Talinga. Mas, setengah 8 lewat dah nah. Bah, iya nih. Satumat lagi. Talinga. Mbahnya talinga, hanyar kita membasuh kedua kaki ke batis kah? Nang bujurnya mana? Kaki kah batis kah? Emang disambani batis aja gin. Nah, ini Jakarta sana bilang batis nggak ada yang ngerti. Kedua batis, batis kita sampai ke dua buku lali, sampai ke dua buku lali. Tapi ihtiyatnya balabih sadikit. Jadi tangan sampai siku balabih sadikit. Kada bulih jua sampai saparuh sini kada. Tapi nang inggan sini aja nah sakacak ni nah, ni nah. Ni siku kita sakacak ini labihnya. Kapala kaya itu jua tadi samuaan balabih, batis pun balabih daripada buku lali, itu dinamakan ngarannya ghurril muhajjalin. Siapa pimpinannya? Urang nang bercahaya seluruh anggota-anggota di batang tubuhnya, nang anggota wudu nang ini siapa kena pimpinannya? Huwa Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Imamil Ghurril Muhajjalin. Nama Rasulullah. Basuh batis pun tiga kali samalam, mulai batis kanan. Bila batis kanan nang manyapu tangan kiri. Batis kanan manyapu tangan kiri. Nah. Nah, sapu. Membasuhnya nang ini pulang sunat mulai sini. Nah, jangan mulai sini. Nya ada jua rajin tuh nah aja. Ini keran di sini badahulu nah. Sah lah, sah. Tapi makruh. Kenapa jadi makruh? Makruh itu artinya Allah dan Rasulullah dan para malaikatnya kada katuju. Kenapa? Balain pada Rasulullah. Rasulullah mulai jari-jari. Lalu tangan kiri kita nang ini pulang manyucuk nang ini, nah sunat hukumnya menyalat-nyalati antara dua jari dengan apa ngarannya nih, anu kelingking. Nah, mulai kelingking antara dua kelingking nang ini tadi, nah, cucuk mulai bawah. Nah, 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 tiga kali. Kemudian batis kanan, tangan kiri, batis kiri, tangan kanan nang manyapunya. Nah, setelah disapu, nah dikusuk, hanyar nah, nih mulai sini, sat, sat, nah Kena bebunyi set-set jua kena pulang. Nah, itu sunnah-sunnah di dalam wudu. Berapa sunnah-sunnah? Satu sunnah dibalas 10 kebaikan. Berapa sunnah nang kita gawi di dalam wudu aja? Ini belum masuk ke doanya lagi. Belum masuk kena nih kita membaca pulang. Bila tuntung baudu, tuntung membasuh batis, lalu kita sunat hukumnya maambil banyu baasa nang hanyar, maambil banyu nang hanyar nih. Mbah maambil banyu nang hanyar kita sapuakan mulai balakang, mulai balakang. Puhun gulu sampai ke muka. Nah, sunat hukumnya tuh sakali aja ini. Sakali aja ini. Lalu imbahnya kita manyapu dengan banyu nang hanyar tadi setelah membasuh kedua batis kita, manyapu nang ini tadi, sunat hukumnya, lalu kita membaca doa. Membaca doanya pun menghadap kiblat. Membaca doa menghadap kiblat. Lah, tentunya barataan sudah berdoa barataan ya Allah. Nah, nang rancak urang kada tagawi ini apa? Setelah membaca doa, sambil bajalan handak manuju panyambahyangan, munnya kita ka masigit, dari pauduan masjid ka masjid. Mun di rumah mulai tuntung baudu ka pasujutan kita di rumah. Napa Nabi Muhammad mengajarkan kita membaca inna anzalnahu fi lailatul qadr, surah Al-Qadar. Berapa kali? Minimal kita membaca mulai kita bajalan dari pauduan sampai ke panyambahyangan kita berapa kali? Minimal. Mun Nabi Muhammad kebanyakannya sidin membaca 10 kali inna anzalnahu fi lailatul qadr, sambil memasang kupiah, sambil memasang kacamata mun bakacamata, sambil berjalan baca inna anzalnahu fi, baca sampai kita sampai ke masjid, sampai ke langgar, sampai di pasujutan kita. Itu sunnah. Kenapa jadi sunnah dipentingakan? Dalam rangka untuk wasil mengenal Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini aja nang dapat disampaikan, mudah-mudahan manfaat. على هذه النية ولكل نية صالحة إلى حضرة النبي وآل النبي، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسول نهضى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الهب وآله وصحبه عداد الصحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.